soy Edwin Félix, tengo 42 años de edad. Hace tiempo me dormía y no descansaba, pero a veces me despertaba a mitad de la noche y cuando sentía la garganta seca, mi esposa me decía que no la dejaba dormir. Ya encontré un método muy fácil, muy rápido. Imagínate que en menos de 15, 20 minutos hacen el procedimiento completo, no duele, tienes anestesia, está certificado, funciona. Y en República Dominicana tenemos que darle la bienvenida a Respira Libre porque de verdad que funciona. Es un sistema sumamente novedoso, sin anestesia, láser, no duele y tiene la particularidad de que las doctoras son bastante simpáticas y hacen el trato mucho más agradable. Así que yo te lo recomiendo, ven por aquí y verás que no estoy hablando mentira. Mira, yo tengo apenas 5 o 10 minutos que me hice la operación y me siento sumamente bien, respiro mucho mejor y los resultados se han visto ya en el monitor, es decir, que funciona.